Ia, cyfres am y menopause ydy hon. A peidiwch chi ameiddio newid sianel achos mae hyn yn effeithio arno ni gyd. Yndi, dynion hefyd. Dwi'n 53 rwan, ac yn barod amdano fo i fod, os gennai'm syniad be ddisgwyl. Felly dwi'n benderfynol o ddeall mwy. O brofiadau merched eraill a'i hagwedd nhw tuag ato fo. Dwi'n teimlo fatha bod fi di ymuno ar ryw glwb. I'r hanes y tu ôl i'r triniaethau sydd ar gael. Dwi'n deud, doctor, cytun ti a HRT oedd arna i, a chdi sy'n gyfrifol am pwy dwi'n ladd. A sut mae merched hun ar draws y byd yn delio fo fo? O, hyfryd. Y peth ma, y change, y menopause. Paid o'n i hwnna mynd, i offach. Clem deud. Beth bynnag da chi'n ei alw fo, dwi'n mynd i'w ddall fo.